ሰላም ሰላም ውድ የማትስ አካዳሚ ቲዩብ ቤተሰቦች ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት የዩኒቨርሲቲ ፍሬሽማን ኮርስ የሆነውን አፕላይድ ዋን ነው። ይሄ ኮርስ 5 ዩኒቶች አሉት። እዚህ ጋር እንደምታዩት የመጀመሪያው ዩኒት ቬክተርስ ኤንድ ቬክተር ስፔስ ይባላል። ሁለተኛው ዩኒት ደግሞ ማትሪስስ ዲተርሚናንትስ ኤንድ ሲስተምስ ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽንስን የያዘ ነው። ሶስተኛው ዩኒት ሊሚት ኤንድ ኮንቲኒቲ ነው። አራተኛው ዩኒት ደግሞ ዴሪቬቲቭስ ኤንድ አፕሊኬሽን ኦፍ ዴሪቬቲቭስ ሲሆን አምስተኛው ኢንቲግሬሽን ነው። እያንዳንዱ ዩኒት ውስጥ ወርክሺት ይኖረናል። ስለዚህ ወርክሺቶችን እና መልሶቻቸውን ከሰፊ ማብራሪያ ጋር በየጊዜው ለቅላችኋለሁ። በተለያዩ ግቢ የሚሰጡ ፈተናዎች ደግሞ እንደዚሁ መልሶቻቸውን ከነ ማብራሪያቸው የምለቅላችሁ ይሆናል። አብራችሁ ቆዩ። አሁን ወስዳችሁ የመጀመሪያው ወርክሺት የሆነው ዩኒት 1 ላይ የተዘጋጀ ወርክሺት ነው። ያው እንደነገርኳችሁ ዩኒት 1 ቬክተርስ ኤንድ ቬክተር ስፔስ የሚባል ዩኒት ሲሆን እዚህ ዩኒት ውስጥ ወደ 18 ጥያቄዎች አሉ። እነዚህን ጥያቄዎች ሰራላችኋለሁ። So the first question is for a given vectors A and B እና B የሚባሉ ቬክተሮች ቢኖሩ find a real number beta such that the vectors A and B are perpendicular. አሁን A እና B perpendicular ቬክተሮች ቢሆኑ የቤታ ዋጋ ምንድነው ነው ጥያቄው። እዚህ ጋር አንድ ፕሮፐርቲ መጠቀም ግድ ይለናል ማለት ነው። if we have two vectors A and B, if we have two vectors A and B, if A is perpendicular to B, algebraically ምን ማለት ነው? ሁለት ቬክተሮች perpendicular ናቸው ስንል ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ነው ያለን ነው ማለት ነው። ኦኬ ሁለት ቬክተሮች perpendicular ከሆኑ ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ይሆናል ሁሌም። ስለዚህ ይሄንን አፕላይ እናደርጋለን። ኦኬ ሌትስ ካልኩሌት the dot product of this ዶት ፕሮዳክታቸውን ስንሰራ A ኦልሬዲ ምንድነው ቤታ ኮማ -3 ኮማ 1 B ደግሞ ቤታ ኮማ ቤታ ኮማ 2 ነው። የዚህ ዶት ፕሮዳክት 0 ነው ብለናል። ስለዚህ ዶት ፕሮዳክት አፕላይ ስናደርግ እቺን ከስቺ ጋር ፈርስት ኢንትሪው ከፈርስት ኢንትሪው ጋር ባዙልኝ። ይሄ የመጀመሪያው ፓርት ነው። ይሄ ኤ ፓርት ነው። ቤታን ከቤታ ጋር ስታበዙ የምታገኙት ቤታ ስኩዌር ይሆናል። -3 ከቤታ ጋር አብዙ -3 ቤታ ይሆናል። ፕላስ 1ን ከ2 ጋር አብዙልኝ ምን ይሆናል? 2 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ኳድራቲክ ኮንቴኒንግ ቤታ ይሆናል ማለት ነው። ይሄን ኳድራቲክ ሶልቭ ስናደርግ ከፈለጋችሁ ኳድራቲክ ፎርሙላ መጠቀም ትችላላችሁ። ስትፈልጉ ፋክተራይዜሽን መጠቀም ትችላላችሁ። ደስ ያላችሁ። እዚህ ጋር እኔ ፋክተራይዜሽን ልጠቀም ነው። ቤታ ስኩዌር -3 ቤታ ፕላስ 2 ማለት ቤታ -2 ታይምስ ቤታ -1 is equals to 0 ነው ብዬ መጻፍ እችላለሁ። ተደምሮ -3 ተባዝቶ +2 የሚሰጡን -2 እና -1 ስለሆነ ፋክተራይዜሽን የማይመቻችሁ ልጆች ዩዝ ኳድራቲክ ፎርሙላ ይሄንን ተጠቀሙ። x is equals to minus b plus or minus square root of b square minus 4ac over 2a ይሄን መጠቀም ትችላላችሁ። ኦኬ እኔ ይሄን ፋክተራይዜሽን እየተጠቀምኩኝ ነው። ስለዚህ ይሄ ማለት ቤታ -2 is equals to 0 or ቤታ -1 is equals to 0 ይሆናል። ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው? ቤታችን 2 ወይንም ቤታችን 1 ይሆናል ማለት ነው። Therefore the two vectors will be perpendicular whenever beta is 2 or beta is 1. ከዚህ ቤታ ውጪ ከአንድ ወይም ከሁለት ውጪ ከሆነ የቤታ ዋጋ ሁለቱ ቬክተሮች perpendicular አይሆኑም ማለት ነው። ይሄን ይመስላል የመጀመሪያው የኤ ፓርት። ቢ ላይ ያለው ደግሞ find two vectors each of norm 1 that are perpendicular to the vector A. Okay,
ሶ ምንድነው የተጠየቅነው ሁለት ቬክተሮች ለኤ ፐርፔንዲኩላር የሆኑ ሌላው ደግሞ ኖርማቸው 1 የሆነ ሁለት ቬክተሮች ተጠይቀናል ኦኬ ይሄንን ጥያቄ ኮፒ ላድርገውና ሁለተኛው ፔጅ ላይ ለቢ ቦታ ስለማይበቃኝ ሁለተኛው ፔጅ ላይ ልሰራችሁ ሁለት ቬክተሮች ተጠይቀናል ምን የሆኑ ኖርማቸው 1 የሆነ ወይንም ማግኒቲዩዳቸው 1 የሆነ ለኤ ፐርፔንዲኩላር የሆኑ ሁለት ቬክተሮች እነማን ናቸው ነው ጥያቄው ስለዚህ የተሰጠንን ኢንፎርሜሽን እናስቀምጥ so let the two vectors are u and v say u is a vector with entries a1 b1 and v is a vector with entries a2 b2 የሚባል ቬክተር ቢኖር ለማ ፐርፔንዲኩላር የሆነ ለኤ የነዚህ ማግኒቲዩድ ምንድነው አንድ ነው ተብለናል the magnitude of vector u is 1 and the magnitude of vector v is also 1 ተብለናል ኦኬ ማግኒቲዩዳቸው 1 ሌላኛው ነገር ደግሞ ሁለቱም ቬክተሮች ለኤ ፐርፔንዲኩላር ናቸው ዩም ፐርፔንዲኩላር ነው ለኤ ኦኬ vim perpendicular ነው okay v is also perpendicular to a ተብለናል okay ቀደም ብሎ እንደነገርኳችሁ ሁለት ቬክተሮች ፐርፔንዲኩላር የሚሆኑት ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ሲሆን ነው okay ስለዚህ u dot v 0 ነው ብለን እንወስዳለን u dot a 0 ነው ብለን እንወስዳለን ስለዚህ ባለን መሰረት u ያልነው a1 ነው a1 b1 ነው a ደግሞ 3,2 ነው የዚህ ዶት ፕሮዳክት 0 ነው ስንል ምን ማለታችን ነው 3 times a1 plus 2 times b1 is 0 ያልን ነው vም ለa perpendicular ስለሆነ v dot a 0 ይሆናል v dot a 0 ነው ማለት v ምን ብለናል a2, b2 ነው ይሄን ከa ጋር ዶት ፕሮዳክት እንሰራለታለን ስለዚህ ይሄም 3 times a2 plus 2 times b2 0 ይሆናል ማለት ነው ከነዚህ እንደዚህ ብላችሁ መውሰድ ትችላላችሁ ከነዚህ ምን ማግኘት እንችላለን a1 አችንን -2 over 3 b1 ማለት እንችላለን a2 አችን ምን ይሆናል -2 over 3 b2 ይሆናል ኦኬ ይሄንን ያዙልኝ ይሄንን እንይዛለን ኦኬ ሁለት አራት አናውናለን እንግዲህ ይሄንን እናስቀምጥና ወደዚህ እንመለሳለን the magnitude of vector u is 1 the magnitude of vector v is 1 okay magnitude ማለት by definition the magnitude of u የምንለው square root of u ማለት a1, b1 ስለሆነ a1 square plus b1 square ይሆናል የዚህ ማግኒቲዩድ 1 ነው ከተባልን ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው squaring both side a1 square plus b1 square 1 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ በa1 ቦታ -2 over 3 b1 መክተት ትችላላችሁ ስለዚህ በa1 ቦታ -2 over 3 b1 square plus b1 square is equals to 1 እንላለን ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 4 over 9 b1 square plus b1 square 1 ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ሲምፕሊፋይ ስታደርጉት ምንድነው የሚሆነው 13 over 9 b1 square is equals to 1 ይሆናል ኦኬ ክሪስ ክሮስ ስታደርጉት b1 square ማለት 9 over 13 ሲሆን ስለዚህ b1 አችን ምን ይሆናል ማለት ነው plus or minus 3 over square root of 30 ይሆናል እንግዲህ b1 ይሄ ከሆነ a1 ን እናውቃለን ማለት ነው ኦኬ እንግዲህ b1 ምንድነው plus or minus 3 over radical 13 ነው ስለዚህ a1 አችን -2 over 3 እናደርጋለን plus or minus minus or plus
here minus or plus ምክንያቱም a positive ሲሆን b negative ስለሚሆን ምን እናደርጋለን ማለት ነው a1 አችን minus or plus 2 over radical 30 ይሆናል ማለት ነው አሁን u ን ዲተርማይን አድርገናል b ንም በተመሳሳይ መልኩ ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው so ስለዚህ መልሳችን ምን ይሆናል በተመሳሳይ መልኩ u አችን 2 over root 13 a1 positive ሲሆን b1 negative ነው የሚሆነው okay this is the value of u and by similar approach ለከዚች ጋር norm of u ማለት ይሄ ነው ብለን ወስደን ይሄንን እንዳገኘነው ሁሉ v ንም በተመሳሳይ መልኩ ምን እናገኛለን ማለት ነው -2 over radical 30 3 over radical 30 ሆኖ እናገኘዋለን እንዴት ቼክ እናደርጋለን የነዚህ ሁለቱም ቬክተሮች ማግኒቲዩድ አንድ ነው ሌላኛው ደግሞ ሁለቱም እነዚህ ቬክተሮች ለa perpendicular ናቸው ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ቬክተሮች ናቸው የተፈለጉት ቬክተሮች ማለት ነው if u and v are perpendicular unit vectors show that the magnitude of u minus v is radical 2 u እና v perpendicular unit vectors ቢሆኑ the magnitude of u minus v radical 2 መሆኑን አሳይ ነው የሚለው በመጀመሪያ ደረጃ u እና v perpendicular unit vector ናቸው ሁለቱም unit vector ናቸው ያ ማለት the magnitude of vector u and the magnitude of vector v 1 ነው ማለት ነው unit vector ስለሚል ሌላኛው ደግሞ they are perpendicular ማለት u and v are perpendicular ማለት ምን ማለት ነው dot productቸው 0 ነው ያለን okay u dot v 0 ነው ያለን okay so ይሄንን ይዘን ምን እናሳያለን the magnitude of u minus v radical 2 መሆኑን show that the magnitude of u minus v is radical 2 ነው የሚለው ይሄንን እናሳያለን ይሄን ከማሳየቴ በፊት ግን አንድ ፋክት ልንገራችሁ ማንኛውም ቬክተር u ማግኒቲዩዱን ስኩዌር ብናደርግ ከማጋ the same ነው ከዶት product of itself the square of the magnitude of a vector is the same as the dot product of itself ይሄንን ፋክት ማወቅ ይጠበቅብናል ማንኛውንም ቬክተር ወሰዱ ማግኒቲዩዱን ስኩዌር ብታደርጉና ዶት ፕሮዳክቱን ከራሱ ጋር ብትሰሩ the same ነው ይሄንን ፋክት ማወቅ ይጠበቅብናል ስለዚህ ይሄንን አፕላይ እናደርጋለን so by definition the magnitude of u minus v the whole square ማለት u minus v dot u minus v ነው ማለት ነው okay እዚህ ጋር በነገርኳችሁ መሰረት the squared value of the magnitude of u minus v is the dot product of u minus v with u minus v እንላለን ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው ይሄ ማለት u dot u okay እናበዛለን u dot u minus u dot v minus v dot u plus norm of v square ይሆናል ማለት ነው okay ሁለቱ ቬክተሮች ፐርፔንዲኩላር ስለሆኑ u dot v እና v dot u 0 ነው የሚሆኑት okay 0 ይሆናሉ ስለዚህ ምን ይቀረናል ማለት ነው u dot u which is the squared value of its norm minus plus norm of v square ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ አሁን norm of u 1 ነው norm of v 1 ነው ስለዚህ በዚህ ቦታ 1 ን እናስገባለን 1 square plus 1 square which is 1 plus 1 plus 1 ማለት 2 ነው 2 የመጣልን የማ ቫልዩ ነው የu minus v norm of u minus v the whole square ነው norm of u minus v the whole square ማለት 2 ነው ስለዚህ
both side radical ስናስገባ norm of u minus v ምን ይሰጠናል ማለት ነው square root of 2 ሰጠን ማለት ነው so this is the required proof if I mean vectors a and b make an angle beta እና b በኤና በቢ መካከል pi over 6 ወይንም 30 ዲግሪ ያለ የኤ ማግኒቲዩድ ራዲካል 3 ነው የቢ ማግኒቲዩድ 1 ነው then calculate the angle between a plus b and b minus a እዚህ ጋር በደንብ ጥያቄውን አይውልኝ በኤና በቢ መካከል ያለ አንግል ተሰጥቶናል የማግኒቲዩድ ኦፍ a ተሰጥቶናል ማግኒቲዩድ ኦፍ b ተሰጥቶናል የተጠየቀው angle between a plus b and a minus b ነው okay so እዚህ ጋር መጠቀም ያለብን and principle I mean formula okay this is the solution for part D okay አሁን D ጋር ነኝ ምን እናውቃለን dot product of any two vector u and v is defined as norm of u times norm of v times cosine of the angle between them እንላለን አሁን በa እና በb ብናወራ okay if we have two vectors a and b a dot b ማለት norm of a times norm of b times cosine of the angle between a and b እንደዚህ እንጽፋለን ማለት ነው okay ይሄንን ካወቅን ይሄን ጥያቄ ለመስራት ምንም አይከብደንም okay ይሄንን እንይዛለን አሁን ወደ ጥያቄያችን እንመጣለን የተጠየቀው በa plus b እና በb minus a መካከል ያለውን አንግል ነው okay so let's take a dot product between a plus b and b minus a okay እዚህ ጋር በተሰጠን ዴፊኒሽን መሰረት a plus b dot b minus a ማለት norm of a plus b times norm of b minus a norm እያልኩ መጣራው ማግኒቲዩድ ነው okay times cosine of the angle between a plus b and a minus b I mean b minus a okay so ይሄንን ኢቫሉዌት እናደርጋለን ስለዚህ ዲስትሪቢዩት እናደርግ a dot b ይሄ on the left side ያለው ምን ይሆናል a dot b minus a dot a plus b dot b minus b dot a okay ይሄንን part distribute ስታደርጉት ይሄን ይሰጠናል is equals to the magnitude or the norm of a plus b times b minus a times cos theta okay አሁን a dot b አለን እዚች ጋር ደግሞ b dot a አለን dot product commutative ስለሆነ ሁለቱ ይጠፋሉ okay ስለዚህ ምን ይቀረናል ማለት ነው a dot a negative of a dot a which is the squared value of its norm plus b dot b ማለት the squared value of the norm of b ማለት ነው is equals to the norm of a plus b times the norm of b minus a times cos theta ይሆናል ማለት ነው አሁን norm of a አለን radical 3 ነው norm of b አለን radical 1 ነው እዚች ጋር substitute እናደርጋለን okay ይሄ ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው the negative of 3 because radical 3 square ሲደረግ 3 ስለሚሆን plus 1 is equals to a plus b magnitude of a plus b times magnitude of b minus a times cos theta ይሆናል ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው negative 2 is equals to a plus b times b minus a times cos theta ይሄንን ያዙልኝ
እቺን እንያዛት እቺን እንዲህ እንያዛት አሁን ምን ያስፈልገናል what is the magnitude of a plus the magnitude of a plus b and the magnitude of b minus a ይሄንን ማወቅ ይፈልጋል አሁን ለብቻ እንሰራለን the magnitude of እቺን ስታር ልበላት okay the magnitude of a plus b the magnitude of a plus b ማለት ምን ማለት ነው under the radical a dot b a plus b dot a plus b ይሆናል okay ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው in the radical the norm of a square plus 2 times a dot b plus the norm of b square ይሆናል ማለት ነው okay ስለዚህ norm of a already ተሰጥቶናል radical 3 ነው norm of b 1 ነው ስለዚህ radical 3 ስኩዌር ስናደርግ 3 ይሆናል plus 2 times a dot b በራሱ ምን ማለት ነው norm of a times norm of b times cosine of the angle between a and b okay plus norm of b square ማለት 1 square so ይሄንን ኢቫሉዌት ስናደርግ የምናገኘው ምን ይሆናል ማለት ነው 3 plus 1 is 4 plus 2 times norm of a ማለት root 3 ነው norm of b ደግሞ 1 ነው cosine of 30 ማለት ነው pi over 6 ማለት ስለዚህ ይሄ ማለት root 3 over 2 ይሆናል so 2 by 2 ትቃለላለች root 3 በroot 3 ስታበዙት 3 ነው የሚሆነው ይሄ ሪዘልት root 7 ይሆናል ስለዚህ the norm of a plus b ቦታ ወይንም በዚህ ቦታ root 7 እናስገባለን ማለት ነው ኦኬ እቺን በዚች ቦታ እናስገባለን ሌላኛው ደግሞ ሰው በተመሳሳይ መልኩ ማንን ካልኩሌት ማድረግ ይጠበቅብናል the norm of b minus a ካልኩሌት ማድረግ ይጠበቅብናል the norm of b minus a ማለት under the radical b minus a dot b minus a ማለት ነው ኦኬ ይሄ ማለት ደግሞ ምንድነው ማለት ነው under the radical the norm of b square minus 2 times a dot b plus the norm of a square ይሆናል ኦኬ እነዚህ ቫልዩዎች አሉን basically a dot b እዚህ ውስጥ ካልኩሌት እናደርጋለን so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው under the radical 1 minus 2 times the norm of a times the norm of b times cos 30 degree plus the squared value of norm of a 3 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል under the radical 4 minus 3 which is radical 1 the result is 1 ስለዚህ በnorm of b minus a ቦታ 1 እናስገባለን ስለዚህ ይሄ ስታር ምን ይሆናል ማለት ነው minus 2 is equals to root 7 times 1 times cos theta ይሆናል ስለዚህ የተጠየቀው calculate the angle between a plus b and b minus a ነው የሚለው ስለዚህ cos thetaችን ምን ይሆናል ማለት ነው minus 2 over root 7 ስለዚህ አንግላችን ምን ይሆናል cos inverse of minus 2 over root 7 ይሆናል ማለት ነው for a given vectors a and b find the cosine of the angle between the vectors a and b these two vectors are three-dimensional vectors but the formula is the same whether it is
3-dimensional or 2-dimensional. So let's see what it looks like. ለምሳሌ የኤ ፓርት ኤ እና ቢ ተሰጥቶናል። የተጠየቀው ኮዛይን ኦፍ ደ አንግል ቢትዊን ኤ ኤንድ ቢ ነው። ስለዚህ ምን ማወቅ ብቻ በቂ ነው ይህን ጥያቄ ለመስራት? ኤ ዶት ቢ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ደ ኖርም ኦፍ ኤ ታይምስ ደ ኖርም ኦፍ ቢ ታይምስ ኮዛይን ኦፍ ደ አንግል ቢትዊን ደም። አሁን ኤ ዶት ቢ ሁለት ቬክተሮች አሉን። ኤ ዶት ቢ ማለት ኤ ማለት 4 1 6 ነው። ቢ ደግሞ -3 0 2 ነው። ኦኬ የዚህን ዶት ፕሮዳክት እንሰራለን። ይሄ ከማጋ እኩል ነው ይለናል። ኖርም ኦፍ ኤ ማለት ምንድን ነው? ኖርም ኦፍ ኤ ማለት ስኩዌር ሩት ኦፍ ለብቻ እንስራለት 4 ስኩዌር ፕላስ 1 ስኩዌር ፕላስ 6 ስኩዌር ነው። ኦኬ 4 ስኩዌር ፕላስ 1 ስኩዌር ፕላስ 6 ስኩዌር ይሄ ማለት ስኩዌር ሩት ኦፍ 36 37 ፕላስ 16 53 ኖርም ኦፍ ኤ 53 ነው የሚሆነው። ሲሚላርሊ ኖርም ኦፍ ቢ ማለት ስኩዌር ሩት ኦፍ -3 ስኩዌር ፕላስ 0 ስኩዌር ፕላስ 2 ስኩዌር ነው የሚሆነው። ስለዚህ ይሄ ስኩዌር ሩት ኦፍ 13 ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር እንመጣለን ማለት ነው። ኤ ዶት ቢ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ኖርም ኦፍ ኤ ታይምስ ኖርም ኦፍ ቢ ታይምስ ኮዛይን ኦፍ ደ አንግል ቢትዊን ኤ ኤንድ ቢ። አሁን ይህን ዶት ፕሮዳክት እንስራ። አራትን ከ-3 ጋብዙ -12 ይሆናል። ፕላስ 1ን ከ0 ጋር እናብዛ 0 ነው የሚሆነው። ኦኬ 6ን ከ2 ጋር ስታበዙ 12 ነው የሚሆነው። ኢዝ ኢኳልስ ቱ ራዲካል 53 ታይምስ ራዲካል 13 ታይምስ ኮስ ቴታ። ኦኬ ይሄ 0 ነው የሚሆነው። ኦኬ 0 ኢዝ ኢኳልስ ቱ ራዲካል 53 ታይምስ ራዲካል 13 ታይምስ ኮዛይን ኦፍ ቴታ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ both side by this number by radical 53 times radical 13 ስናካፍል ያው ዜሮን ለማንኛውም ቁጥር ማካፈል ለውጥ አይኖረውም፣ 0 ነው የሚሆነው። ስለዚህ ኮስ ቴታችን ምን ይሆናል ማለት ነው? 0 ሆነ ማለት ነው። የተጠየቀው the cosine of the angle between A and B ነው። this is the required thing። አንግል ብቻ ከሆነ ግን ቴታ is equals to cos inverse of 0 ምናምን እንላለን። አሁን ግን የተፈለገው ይሄ ነው ማለት ነው። ወደ B ስንመጣ the projection of vector u onto vector v ተጠይቀናል። u እና v ተሰጥቶናል። ጥያቄው the projection of vector u onto v ምን ይሆናል ነው። find the projection of vector u onto v። ኦኬ ሶ ጥያቄውን እዚች ጋር ኮፒ አድርጋት ነው። ሶ b part ላይ we are asked the projection of vector u onto v። ይሄንን ጥያቄ ለመመለስ ፎርሙላ ማወቅ ብቻ በቂ ነው። The projection of vector u onto v is defined by the formula u dot v over the square of the magnitude of vector v times vector v ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ይሄንን ማወቅ አለብን። The projection of vector u onto v እና v onto u ይለያያል። ኦኬ the projection of vector v onto u ቢባል ኖሮ ፎርሙላው u dot v over norm of u square times vector u ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ይሄንን ለይተን ማወቅ ይፈልጋል። ሶ ይሄን ለይተን ማወቅ አስፈላጊ ነው። ሶ ወደ ጥያቄው ሲሄድ the projection of vector u onto v is u dot v u ማለት -7 1 3 dot 5 0 1
over the square of the norm of v ማለት norm of v ማለት basically square root of 5 square plus 0 square plus 1 square ነው, which is radical 26. okay, ስለዚህ norm of v square ማለት 26 ይሆናል times vector v እንላለን። okay, v ን በቦታው እናስቀምጣለን ማለት ነው። አሁን የዚህን የሁለቱን ዶት ፕሮዳክት እንስራ። ኔጌቲቭ 7ን ከ5 ጋር ስናበዛው ኔጌቲቭ 35 ነው የሚሆነው plus 1 times 0 is 0, 3 times 1 is 3 over 26 times v የምንለው 5,0,1 ነው። ኦኬ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው? ኔጌቲቭ 32 over 26 times vector v ይሄን ሲምፕሊፋይ ስታደርጉት ኔጌቲቭ 16 over 13 times 5,0,1 አድርጋችሁ መጻፍ ትችላላችሁ። or በአምስት እያንዳንዷን በዚህ ኮኤፊሽንት እያበዛችሁ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። ኔጌቲቭ 80 over 30 0 ኔጌቲቭ 16 over 30 ይሄ projection of vector u onto v ይሆናል ማለት ነው። given three vectors a, b and c such that a plus b plus c is 0, the norm of a is 3, the norm of b is 1, the norm of c is 4, then a dot b plus b dot c plus a dot c is the required question. okay, so as used the norm of each vectors a b c ተሰጥቶናል። ሌላኛው ነገር ደግሞ a plus b plus c የሶስቱ ቬክተሮች ድምር 0 ነው ተብሎ ተሰጥቶናል። ኦኬ ሶ በዚህ መሰረት የተጠየቀውን ጥያቄ ለመመለስ እንሞክራለን። ሶ ምን አለን a plus b plus c the sum of the three vectors ምን ተብሎ ተሰጥቶናል? 0 ነው ተብሎ ተሰጥቶናል። ሶ አሁን ምንም ጀነራሊቲውን ሉዝ ሳናደርግ on the left በአንደኛው ቬክተር ዶት ፕሮዳክት ብንሰራለት a plus b plus c, if we take both sides by the dot product on the left side, okay, a dot 0 vector is 0. okay, ይሄን እናውቃለን። so ይሄን ዲስትሪቢዩት ስናደርግ ዶት ፕሮዳክት ዲስትሪቢዩቲቭ ስለሆነ ይሄን ዲስትሪቢዩት ስናደርግ ምን እናገኛለን? a dot a plus a dot b plus a dot c is equals to 0 የሚል እናገኛለን። a dot a ግን ምን ብለናል? ሁሌም the dot product of every vector with itself the same as the squared value of its norm ነው ብለናል። plus a dot b plus a dot c is equals to 0 ነው። አሁን the norm of a already 3 ነው ተብሎ ተሰጥቶናል። ኦኬ ሶ በዚህ ቦታ 3 ስኩዌርን እናስገባለን። ምን ይሆናል ማለት ነው? 9 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ እቺ 9 to the left እንወስድና ምን ይቀረናል ማለት ነው? a dot b plus a dot c is equals to negative 9. ይሄንን እንደ አንድ ኢኩዌሽን ያዙልኝ። say this is equation 1. ምንድነው ያደረኩት? የተሰጠውን sum of vectors is equals to 0 በሌፍት ሳይድ በa dot ሰራሁኝ። again በሌላ ቬክተር መውሰድ ይቻላል። again you can do like this, take the dot product of a plus b plus c by b on the left, a plus b plus c. Actually on the right hand ብትወስዱ no difference. This is the same as b dot 0 ምክንያቱም the sum of the 3 is 0 ስላለን this is 0። ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው? b dot a plus b dot b plus b dot c
is equals to 0 ይሰጠናል b dot m ሆነ a dot b the same ነው dot product commutative ስለሆነ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው ይሄኛው the squared value of norm of b ይሆናል plus a dot b plus this is a dot b plus b dot c is equals to 0 ይሆናል norm of b ግን 1 ስለሆነ 1ን ስኩዌር ስታረጉት ያው 1 ነው ስለዚህ ወደ ሌፍት ተወስዱታላችሁ ስለዚህ ምን ታገኛላችሁ ማለት ነው ሌላ a dot b plus b dot c ምን ይሆናል -1 ይሄንን ኢኩዌሽን 2 እንበለው ኦኬ ለመለየት እንዲመቸን ኢኩዌሽን 1 ኢኩዌሽን 2 እያልን እናስቀምጣቸው በተመሳሳይ መልኩ አሁንም ራሱን a plus b plus c is equals to 0 both side but dot product with c ስንሰራ ምን እናደርጋለን c dot a plus b plus c is equals to c dot 0 is equals to 0 ይሆናል ይሄ ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው a dot c plus b dot c plus b dot c plus c dot c ማለት norm of c the whole square ይሆናል is equals to 0 ነው norm of c 4 ነው ስለዚህ ስኩዌር ስታርጉት 16 ይሆናል ከዛ ወደ ራይት ውሰዱት ስለዚህ a dot c plus b dot c is equals to -16 እንላለን ስለዚህ ይሄኛውን ኢኩዌሽን 3 እንለዋለን አሁን ስንት ኢኩዌሽን አገኘን 3 ኢኩዌሽን አሁን 3 ኢኩዌሽኖች አሉን ከሶስተኛው ኢኩዌሽን ላይ ሁለተኛውን ኢኩዌሽን እንቀንስ subtract the second equation from the third okay ይሄንን ስናደርግ ምን እናገኛለን a dot c okay a dot c minus a dot b -15 ይሆናል ኦኬ ከሶስተኛው ኢኩዌሽን ላይ ሁለተኛውን ኢኩዌሽን ብታቀናንሱ የምታገኙት የሚጠፋፋ ነገር አለ b dot c ይጠፋና a dot c minus a dot b ይሆናል ማለት ነው ይሄንን ኢኩዌሽን 5 ብንለው ጥሩ ይመስለኛል ይሄን a dot c minus a dot b -15 ያልነውን ይሄንን ኢኩዌሽን 4 እንበለው ኦኬ ይሄንን ኢኩዌሽን 4 እንበለው ኢኩዌሽን 4 እና ኢኩዌሽን 1ን አንድ ላይ እንውሰድ እስኪ ቴክ 1 and 4 together አንድ እና 4ን አንድ ላይ ብንወስዳቸው ምን እናገኛለን a dot b አንደኛው ላይ a dot b plus a dot c is equals to -9 የሚል ነው ያለን ከአራተኛው ደግሞ ምን አለን a dot c minus a dot b ስንት ነው -15 አለን ኦኬ አሁን የሚጠፋፋ ነገር አለን ሁለቱን ቁልቁል ብንደምራቸው ኦኬ a dot b ጠፋና a dot c with a dot c 2 times a dot c ይሆናል which is -24 ስለዚህ a dot c ምን ይሆናል ማለት ነው -12 ይሄን እንያዝ a dot c -12 ከሆነ a dot c -12 ከሆነ you can use equation 1 or equation 4 ከፈለጋችሁ equation 4 ውስጥ ስትፈልጉ equation 1 ውስጥ ከታችሁ a dot c በሚለው ቦታ -12 ስታስገቡ a dot b ታገኛላችሁ ማለት ነው ስለዚህ a dot b ያችን a dot b ምን ይሆናል ማለት ነው positive 3 ነው የሚሆነው ኦኬ this is a dot b ኦኬ እነዚህን ቫልዩ ደግሞ አንድ ውስጥ እንከታለን ኦኬ ለምሳሌ a dot c equation 3 ውስጥ ብንመጣ a dot c -12 ነው
ኦኬ ኢኩዌሽን 3 ውስጥ ብንመጣ ኦኬ b dot c እናገኛለን ማለት ነው substitute a dot c plus b dot c is negative 16 ስለዚህ a dot c negative 12 ነው plus b dot c is equals to negative 16 ስለዚህ ምን እናገኛለን b dot c negative 4 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ሶስቱን አግኝተናል ጥያቄው ምንድነው a dot b plus b dot c plus a dot c ነው የተጠየቀው ስለዚህ ይሄ ማለት 3 plus minus 4 plus negative 12 ነው የሚሆነው the result is negative 13 okay this is the required value of the given question show that the points here these 3 points are collinear points okay እነዚህ ሶስት ፖይንቶች ኮሊኒየር መሆናቸውን አሳዩ ነው የሚለው ሌላው ደግሞ በእነዚህ ፖይንቶች የሚያልፍ symmetric equation of a line describe አድርጉ ይላል እስኪ ምን ማለት ነው ኮሊኒየር ፖይንትስ ምናልባት ከዚህ ቀደም በመታወቁት በቱ ዳይሜንሽናል ፕሌን ስንወስድ ኮሊኒየር መሆናቸውን ለማሳየት ስሎፕ ተመሳሳይ መሆኑን ማሳየት ብቻ በቂ ነው እዚህ ጋር ግን አንድ ማወቅ ያለብን ፋክት አለ እስኪ ፖይንቶቹን በመጀመሪያ ልጻፋቸው the points say the points are a b c ብለን እናስቀምጣቸው እስኪ አንዱን a ልበለው 1/2 1/3 0 okay አንዱን a ልበለው ሌላኛውን b ልበለው 1, 1, -1 ሶስተኛውን ፖይንት c ልበለው -2, -3, -5 እነዚህ ፖይንቶች እነዚህ ሶስት ፖይንቶች ኮሊኒየር ናቸው የምንለው የሆነ ኮንዲሽን ሳቲስፋይ ሲደረግ ነው ኦኬ እሱ ኮንዲሽን ምንድነው these 3 points okay the points a b and c are collinear okay they are collinear ምንለው መቼ ነው they are collinear if they satisfy this condition if this condition is satisfied a b the vector formed by a and b dot a c over the norm of ab times the norm of ac okay ይሄን ኢቫሉዌት ስናደርግ in the absolute value result to 1 መምጣት አለበት or ሌላም ኮንዲሽን አለ normally ያ ኮንዲሽን ምንድነው ab cross ac if you take the dot product of the two vectors ምን መሆን አለበት 0 ቬክተር መስጠት አለበት ኦኬ ችግር የለውም አንደኛውን መጠቀም ትችላላችሁ ስትፈልጉ ሁለተኛውን ስትፈልጉ የመጀመሪያውን የሚቀላችሁን መጠቀም ትችላላችሁ ስለዚህ ሶስቱም ፖይንቶች a b c ን ወስደን ቬክተር እንሰራላችኋለን ለምሳሌ በa እና በb የምንሰራው ቬክተር ab ምንድነው የሚሆነው ከb ላይ a ን መቀነስ ነው ቬክተር ab ማለት ከተርሚናሉ ላይ ኢኒሻሉን ስትቀንሱ የምታገኙት ነው ኦኬ ስታቀናንሱ የምታገኙት ምንድነው የሚሆነው 1/2 ከ1 ላይ 1/2 ቀንሱ 1/2 ነው የሚሆነው again ከ1 ላይ 1/3 ሲቀንሱ 2/3 ይሆናል የመጨረሻው 3 - 1 ይሆናል ይሄ ቬክተር ab ኦኬ sorry this is negative 10 over the second entry here is negative 3 I mean negative 10 over negative 3 አሁን ምንድነው የምንሰራው a dot እዚች ጋር a dot b ን ከ a dot c ጋር ስለምናበዛው ዶት ፕሮዳክታቸውን እንስራ a dot b ን ከ I mean a b ን ከ ac ጋር ዶት ፕሮዳክታቸውን ስንሰራ
ምንድነው የምናገኘው ኔጌቲቭ 5 ኦቨር 4 ኦኬ ኔጌቲቭ 5 ኦቨር 2 ከ1 ኦቨር 2 ጋር ማብዛት ነው ኔጌቲቭ 20 ኦቨር 9 ማይነስ 5 ይሄ ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው ኔጌቲቭ 305 ኦቨር 36 ይሆናል ኦኬ ይሄንን ያዙልኝ ኦኬ this is ab.ac አሁን ሌላኛው ደግሞ ምን ያስፈልገናል ማግኒቲዩድ ኦፍ ab ያስፈልገናል magnitude of AB ያስፈልገናል the magnitude of AB ማለት under the radical 1 over 2 square plus 2 over 3 square plus minus 1 square ነው okay ስለዚህ ይሄንን ስንሰራ root 61 over 6 እናገኛለን similarly the magnitude of AC ስንሰራ radical 5 radical 61 over 6 እናገኛለን ማለት ነው ስለዚህ እነዚህን ቫልዩዎች እዚህ ውስጥ መተን እናስገባለን ኦኬ ስለዚህ norm of AB dot AC over the norm of AB times the norm of AC one መስጠት አለበት collinear እንዲባሉ in the absolute value ነው ግን so ይሄ ማለት in the absolute value negative 305 over 6 over norm of AB root 61 no over 6 no okay norm of AC 5 root 61 over 6 no so ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 305 over 6 in the denominator ምን ይኖረናል 5 times 61 over this is 36 sorry over 36 ይኖረናል so ይሄንን ስታቃልሉት ሪዛልቱ 1 ነው የሚሆነው ስለዚህ እነዚህ 3 ፖይንቶች የተሰጡን 3 ፖይንቶች ምንድናቸው ማለት ነው this ABC ብለን የሰየምናቸው these 3 points are collinear they lie in the same plane ማለት ነው አንድ ፕሌን ላይ ያሉ ፖይንቶች መሆናቸውን ነው የሚያሳየን ሌላኛው እዚሁ E ውስጥ symmetric equation of a line ተጠይቀናል symmetric equation of a line ለማወቅ የመጀመሪያው ስራችን የሚሆነው vector equation of a line ማወቅ ነው በመጀመሪያ symmetric equation of a line define የሚደረገው በዚህ ፎርሙላ መሰረት ነው okay x minus x naught over a is equals to y minus y naught over b is equals to z minus z naught over c this is called symmetric equation of the line okay ይሄ symmetric equation of the line ይባላል ምንድናቸው x naught y naught z naught ይሄ x naught y naught z naught ማለት any point ላይኑ ላይ ያለ any point ሊሆን ይችላል ኦኬ ለምሳሌ በዚህ ቦታ x naught y naught z naught በሚለው ቦታ አንደኛውን ፖይንት b ን መውሰድ እንችላለን እዚህ ጋር b ብለን ያስቀመጥነው ይሄንን እንደ p naught ማድረግ እንችላለን እንደ p naught መውሰድ እንችላለን እነዚህ abc የሚባሉት ደግሞ the coordinates abc ምን ይባላሉ direction vector ይባላሉ usually በv denote የሚደረጉት direction vector v እንላለን አሁን direction vector v ን በቀላሉ ከa እና c ማግኘት እንችላለን already p naught ን ከb ከወሰድን v ያችን or direction vectorአችንን ac አድርገን መውሰድ እንችላለን okay ac already አለን ac ያችን ምንድነው ቀደም ያጠፋውባችሁ -5 over 2 minus 10 over 3 5 አለን
ኦኬ በኤ እና በሲ ዲፍረንስ ስትወስዱ ሶ እነዚያችን አይ ሚን እነዚህ ቫልዩ ኤቢሲ ይሆናሉ ስለዚህ symmetric equation of a line containing these 3 points will be x minus 1 over minus 5 over 2 is equals to y minus 1 over minus 10 over 3 is equals to z plus 1 over 5 ይሆናል ማለት ነው እነዚህም ቫልዩዎች እንደ ኤቢሲ ተጠቀምኩኝ ኦኬ ዳይሬክሽን ቬክተራችንን በኤ እና በሲ መካከል ተጠቅመን አግኝተናል x ኖት y ኖት z ኖት በሚለው ቦታ point b or p ኖትን ተጠቅመናል so this is the required symmetric equation of a line containing the given 3 points the next one in this question እዚሁ ጥያቄ ውስጥ fን እናያለን let a be a vector in the first octant such that the norm of vector a is 3 and the direction cosine with respect to x and y axis are 1 over 3 and 2 over 3 respectively then find vector a አሁን እዚህ ጋር በደንብ እንድታስታውሱት የምፈልገው አንድ ፋክት አለ ይህን ጥያቄ ከመስራታችን በፊት you need to know this fact if we have angles between a certain vector with respect to x y and z say those angles are alpha beta and gamma respectively okay እነዚህ ነገሮች ቢኖሩ ምን ሚል ፋክት አለን cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is 1 okay የዚህም ፕሮፍ አስፈላጊ ከሆነ ለብቻ ቪዲዮ ሰርቼ ለቀላችኋለሁ እቺን ፋክት ትይዛላችሁ ኦኬ ይሄንን ካላወቅን ጥያቄውን መስራት ስለማንችል አሁን ምንድነው የተሰጠው the direction cosine is with respect to x ለምሳሌ cos alpha with respect to x ከሆነ cos alpha 1 over 3 ከሆነ okay beta with respect to y ከሆነ cos beta ምን ብሎ ሰጥቷል 2 over 3 ምን ይቀረናል ጋማ cos ጋማ ይቀረናል cos ጋማን የምናውቀው ከዚህ ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 1 over 3 square plus 2 over 3 square plus cos square gamma is equals to 1 ይሆናል ስለዚህ 1 over 9 plus 4 over 9 5 over 9 ነው የሚሆነው ስለዚህ cos square gamma 4 over 9 ይሆናል ኦኬ ደምሩ ይሄንን ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው cos ጋማችን 2 over 3 ይሆናል ማለት ነው አሁን ሁለት አንግሎች cosine of two angles with respect to x and y ሰጥቷል የቀረው with respect to z ነበረ እሱንም አግኝተናል 2 over 3 ነው ሌላኛው the magnitude of vector a ተሰጥቶናል the magnitude of vector a 3 ነው አሁን vector a አችን component to abc ቢሆን ኦኬ abc ቢሆን ኦኬ እያንዳንዷ ኢንትሪ እቺ the first entry ምን ትሆናለች ማለት ነው the first entry the norm of a times cosine of the angle with respect to the x-axis ይሆናል ማለት ነው ይሄ ማለት 3 times norm of a 3 ነው cosine of alpha 1 over 3 ነው 3 times 1 over 3 which is 1 ይሆናል ማለት ነው ሁለተኛው entry ደግሞ magnitude of a times cos beta ነው የሚሆነው ይሄ ደግሞ 3 times 2 over 3 ነው የሚሆነው which is 2 c ምን ይሆናል the magnitude of a times cosine of gamma which is 3 times 2 over 3 the result is 2 therefore ይሄ vector a ምን ይሆናል ማለት ነው vector a አችን ኢንትሪው 1
2 ይሆናል ማለት ነው this is explicitly what the vector a is ግን እዚች ጋር አሁንም ይሄ እንዴት መጣ ብላችሁ ልጠይቁኝ ትችላላችሁ ይሄም ከምን ጋር ይያያዛል ከዚች ፎርሙላ ጋር ይያያዛል ለሷ ለብቻዋ የ5 ደቂቃ ማትሞላ ቪዲዮ ሰርቼላችሁ ለቅላችኋለሁ ይሄ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ልታውቁ የሚገባ አንድ ፋክት ነው ስፔሻሊ 3 ዳይሜንሽናል ቬክተሮች ላይ ትልቁ ልታውቁት የሚገባ ፖይንት ስለሆነ ወደ ነምበር 3 ስንመጣ show that the points here and here lie on the same plane and find the equation of the plane containing them ምን ማለት ነው እነዚህ አራት ፖይንቶች on the same plane ላይ ያደርጋሉ ማለት ስለ ኮሊኒየር ያወራን ነው ማለት ነው ኦኬ ነምበር 2 e ላይ ያሳያችሁ ቴክኒክ አለ እንዴት ኮሊኒየር መሆናቸውን እናሳያለን lying in the same plane ማለት ኮሊኒየር መሆናቸውን አሳዩ ማለት ነው ስለዚህ እቺን ጥያቄ በራሳችሁ እንድትሞክሩ ፈልጋለሁ ምክንያቱም almost it's a repetition with number 2e number 2e ላይ ያሳዩዋችሁ የሆነ የነገርኳችሁ ፎርሙላ አለ ስለዚህ ኮሊኒየር መሆናቸውን or on the same plane ላይ ማድረጋቸውን እንድታሳዩ ይችን ነገር ለናንተ እተዋለሁኝ so ወደ number 4 ይያችሁ ሄዳለሁ ማለት ነው find the equation of the line passing through the point minus 2, 5, minus 3 and perpendicular to the plane 2x minus 3y plus 4z plus 7 is equals to 0 ለዚህ plane ለተሰጠው plane perpendicular የሆነ line በminus 2, 5, minus 3 የሚያልፍ equation of a line determine አድርጉ ተብለናል በመጀመሪያ ደረጃ ማንኛውም line define ሲደረግ any line in 3D define ሲደረግ x, y, z is equals to x naught, y naught, z naught plus a certain scalar t times abc እንላለን ይሄ vector equation of a line ነው okay this is vector equation of a line okay there are different ways to describe a line ብቻ በምንም መልኩ describe አድርጉት vector equation አለን parametric equation አለን symmetric equation አለን አሁን የተጠየቅነው any equation of a line passing through the point minus 2 5 minus 3 okay እዚች ጋር የምናያት coordinates ላይኑ የሚያልፍባት coordinates ስትሆን t ደግሞ any real number ነው a, b, c ደግሞ direction vector ይባላል ይሄ direction vector ከላይኑ ጋር parallel የሆነ ላይን ነው okay vector ነው okay አሁን ምን ያስፈልገናል ማለት ነው ይሄ direction vector ያስፈልገናል እቺን direction vector ከምን እናገኛለን ከፕሌናችን አሁን የሆነ ፕሌን አለ ላይናችን ለዛ ፕሌን perpendicular ነው okay ለፕሌኑ perpendicular ነው okay ፕሌን ደግሞ ሲኖር ሁሌም ኖርማል ቬክተር አለን okay ፕሌን ካለ ሁሌም ኖርማል ቬክተር አለ ኖርማል ቬክተራችን ማን ነው ለዚህ ፕሌናችን 2x minus 3y plus 4z is equals to minus 7 ስለሆነ የፕሌኑ ኖርማል ቬክተር 2, minus 3, 4 ነው okay እነዚህ ኮኤፊሽንት ምን ይነግሩናል ኖርማል ቬክተሩን ይነግሩናል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ኖርማል ቬክተር ለላይናችን ፓራላል ነው ምክንያቱም ላይኑ ለፕሌኑ ፐርፔንዲኩላር ስለሆነ ላይኑ ለፕሌኑ ፐርፔንዲኩላር ከሆነ ሁለት ላይኖች ፐርፔንዲኩላር ከሆኑ ለተመሳሳይ ፕሌን by default they are parallel ስለዚህ parallel vector አገኘን ማለት ነው or direction vector አገኘን ማለት ነው ስለዚህ equation of lineአችን
minus 2 comma 5 comma minus 3 plus t into 2 comma minus 3 comma 4 ይሄ ላይናችን ነው ኦኬ this is the required equation of a line ይሄ በቬክተር ፎርም ሲቀመጥ ነው ስትፈልጉ በፓራሜትሪክ ፎርም ማስቀመጥ ትችላላችሁ ፓራሜትሪክ ፎርም ማለት እያንዳንዷን ኢንትሪስ in terms of t ማስቀመጥ ማለት ነው ኦኬ ይሄ ማለት x, y, z is equals to minus 2 plus 2t okay comma 5 minus 3t comma minus 3 plus 4t ይሆናል ለምን እቺንቲ በእያንዳንዷ ኢንትሪስ እና በዛ ምናገኘው ነገር አለ ከዛ ከነዚህ ጋር መደመር ነው so parametric equation አላለም simply equation of a line ያለው እዚች ጋር ማቆም ትችላላችሁ ስትፈልጉ parametric equationን x is equals to minus 2 plus 2t y is equals to 5 minus 2t and z is equals to minus 3 plus 4t ብላችሁ በparametric form ማስቀመጥ ትችላላችሁ or third ways of writing the equation of the line let t solve ስታደርጉ እያንዳንዷ እንትን ምን ትሆናለች x plus 2 over 2 is the same as y minus 5 over minus 2 which is z plus እዚህ ጋር 40 ነው z plus 3 over 4 ይሆናል ይሄ symmetric equation of a line ይባላል ይሄን ከየት ነው ያመጣነው t ማለት እዚች ጋር t ማለት x plus 2 over 2 ናት እዚህ ጋር ደግሞ t ማለት y minus 5 over minus 2 ነው third ላይ t ማለት z plus 3 over 4 ነው ሁሉም t ስለሆኑ symmetric equationአችንን ይሄንን ይሰጠናል ማለት ነው